Шолай бирдагъы гьадисинде, 1081-нчи гьадисде де, шогъар ошашлы гьадис, Шакъикъ бин Абдуллагь, والصواب عبد الله بن شقيق التابعي المتفق على جلالته رضي الله عنه قال: كان أصحاب محمد, о да айта, Мугьаммад пайхаммарны асгьабалары, саллаллагьу алайгьи ва саллам, لا يرون شيئا من الأعمال. Олар дагъы затны гьеч гёрмей деп айта. Этмей къоймакъ капир болагъан, غير الصلاة, намаздан къайры затны дей. Намаз къылмай къойса, шо капир бола деп шолай гёре эди пайхаммарны асгьабалары. Алда гетген гьадисге ошап. Гёресен, шу гьадислерден англагъан заманда да, бек не болгъанда да, алимлени арасында сен капир боламысан, болмаймысан деген бурас, шончакъы да сени положениянг бузукъ, намазны сюйсенг къаст этип этмей къой, сюйсенг эринип этмей къой. Сен намаз этмей къоймакълыгъынг бир-бир алимлени янында сен капирге чыгъарасан. О алимлени де сёзю тутула. Шончакъы да къоркъунчлукъда сен намазны. Ай, бир затны дуа этип къоюп, къоюп боламысан намазны. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали бугюнгю бёлюгюбюзден ахырынчы гьадисибиз.